Una good morning, good afternoon, good evening. I welcome una to today's program, wey be Singam program. And I know say una don tada gidigba dey wait for this program wey e dey shele every 10:30 p.m. on Friday. My name na Osaze Omogiate. My people, before we start the tori proper, make I give una small information as we dey do am before. If you just look the screen now, you go see say na police number dey there. Make you carry your biro, make you take write am down. Sake of say, if any yawa dey happen for your area and you don see am say na yawa wey go need police, once you call this police number, kiakia dem don come, come join una, come help una solve the matter. Then this other one wey e dey screen so, na the one wey concern Civil Defence Corps. Civil Defence Corps na people wey be say dem too dey work like police. Dem dey carry madokwa like police. So if you try police number, e no go, you go call this Civil Defence Operations number. Before you know, kiakia, dem don dey with you. Then this other number wey e dey screen so, na the one wey e concern NDLEA. NDLEA na people wey e be say dem dey concern about people wey e be say dey sell illicit drug for we environment. And una go know say e get some people, the way dem take dey, dem no wan work better work. Their own na to put their hand for illegal business. So this kind people, if you don set, dem go come begin dey do bad bad business wey e be say government no permit for we society. My people, this set of people na dem dey sell marijuana for area wey dem dey call Morocco. Na this same set of people dey sell crack for street wey be say e come turn our youth brain, e come dey give dem some kind misconforming. My people, if una notice anything like that and e dey una area, una fit call this NDLEA number. Before you know, dem don come kiakia, come raid all these people for this bad atrocity things wey dem dey do so. My people, this other number so wey you dey see for screen, na number wey e concern fire service. I dey always dey talk am for this program. Some people dey think say fire na just property dey burn, but we don hear incident wey e be say fire e burn human being, e burn property, e burn everything. So I dey always dey let una know for this program say fire can destroy properties and even human. So that is why we must try to see how we can arrest even fire itself. Na im make am we dey put this fire service number for screen, so that if any yawa dey, una go call fire service. Before you know, dem don dey with una kiakia. My people, make una no forget o, as I dey talk am for this program, our government never say coronavirus don finish for our country patapata. And dem never still announce say make we no dey use nose mask. Dem never still even announce say make we no dey maintain social distance. So until we hear that announcement, my people, I for advise una, make una still continue to dey maintain those rules so that corona no go fit enter in any way. My people, that na the small information wey we get for una before we enter the main program. My people, make una tanda as we take this small break. No be say e dey our mind say, "Man, make we go there, make we go kill the man." We no know the man before. Five of us wan go robbery. You understand? As we dey go now, we find motor wan use. Na we take jam, na we take see the man dey reverse for compound. Na say, "Abeg, better man say make give me the car key." Throw the key, na I shoot go up. Shoot go up, na I take load again. Then the man say embrace me with the gun. Na I take explode. Na belle. Crime no good, crime no dey pay. Na we say I get to tell them. Who know say you involve your hand for crime, make comot am. Watch Izigan for this station every Friday by 10:30 p.m. Una go dey wonder say na only Osaze sit down for set this evening. Where Akodija? Where Akodija? Dem don call me o. But Akodija get special assignment wey he go do for town. Mostly as plenty matter come dey happen for we society, matter wey we no plan for. So he don go round town, wan go look for info wey we go dey take dey knack una for this program as e relate to Isika. My people, the first story today na the one wey concern one popular musician wey dem dey call Aro Kelly. Many of us know this man, you know, mostly in the 90s, when e be say this man na him dey sing well well. And I know say many of una go like the man music. Aro Kelly popular sotey nobody that time wey no hear him music. And nobody that time wey no like him music. But e come be say this man come get one funny character. E come get one bad habit. Why I dey call am one bad habit so? This one no be allege again. Court don convince am many times of child abuse. This man, instead of am to look for woman wey don ripe, wey don come of age, to sleep with, to play with, to do husband and wife things with, this man go dey sleep with teenagers. Children wey e be say, or pikin, girls wey e be say dem never reach 18 years. So na im make am American government again, dem come still charge am to court, and before you know, the American court now don sentence this man to 30 years imprisonment again. My people, una no see as e dey be? And the funniest thing wey dey surprise me, if this man don first go jail, you don know as jail be, you know say na isolation. If na some people wey dey get sense, dem no go try near even woman. Even if dem wan even near, dem go select the age wey dem go near. Dem go even make sure say dem find out the age very well, so that e no go be say this kind thing happen to them. But we come dey surprise say Aro Kelly, the same matter wey dem charge am for, na still come dey happen. And not only that o, we come still hear say one of the former woman wey e born for am, Aaliyah, dem say that one case still dey ground o, when e be say dem go still charge am even when e dey jail, so dem go still charge am go court for another matter of such teenage rape. My people, una no see as e be? I dey advise many of our people, make we try, make we dey live decent life. Make we try, make we dey do things the way e suppose. Because this man now, na jail na him for dey enjoy life. No be the way me and you dey enjoy our life for ordinary ground. My people, make una remove am for bad thing. Bad thing no good. Make we go for small break. When we come back, we'll continue with the program. Watch Izigan for this station every Friday by 10:30 p.m. My people, I know say una still tada gidigba dey wait for the second tori as we wan take knack am. My people, this second tori so na wetin no good for here. Una remember, e never too tey so we come hear say gunmen dem come abduct. When I say abduct, dem come carry one Catholic priest wey e be say na St. Michael Catholic Church for Ikabigbo community. Na im e be say this Reverend Father for dey lead the Catholic Church. And im name na Reverend Father Christopher Odia. E come be say the time wey dem take carry this Reverend Father comot na the time wey be say im come take ready for church in the morning, say im wan comot for house make im enter church. Na im these bad people dem come abduct am, dem come carry am comot. Since then, na im everybody for that area come say this one no good o. Dem come begin enter bush, come call all the authorities, both soldier o, both police o, both civil defence o, all the people wey dey vigilante for that area. Dem come say this one no good. Na all of them come enter bush, come begin find this man. In fact, go reach even our governor, deputy governor Shaibu, he even go there because of this matter. Everybody come dey look around for this man. E never too tey, na we come hear say dem see the man dead body for inside nearby forest for that area. Sake of say dem don kill this Reverend Father. My people, the thing no come go down well for the mind of the indigenes wey dey that area. Na dem begin go further search. Dem come search, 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 and dem come catch some of the people wey dey involve for this atrocity. As dem catch dem, na gun, as dem dey shoot, na im dem hammer some for ground. You go see some of the kidnappers wey dey kill this Reverend Father. You go see say dem dey ground, dem even use their mouth talk. Anyway, make we listen to how the matter take dey roll before dem come finally notice say Reverend Father don die. We don gather, we don sit down with that old man wey na one old man like that. One Fulani man wey pass for the village. Which village? The village where they carry the father. Kabigu. So Wetin be the name of the old man? Na Kabiru dem dey call am. Which state e dey? As una come plan am, so how una take plan am go? As you take plan am, now we take comot, we take comot for Abele. Take 3 days for this. Which road una pass as una comot for Ajele? Road wey we pass na from Agbede side. Follow. We follow Agbede side. Agbede side? Generally, community security, if you don't work with the local police, all the outcome will be misinterpreted. So it is important that you work with the local police. Some of you, the youth of this community, I have advertised my number, my own personal phone number, on independent television. And many Edo people have called me, and a lot of messages have been coming in. And I want you people to make use of the numbers we gave you. If the local police working with you are not working well, please call me. If the local soldiers in their local environment are not working well, call me. I will tell our brigade commander that certain persons need to do more. Because we are here because you people are here. If people of Edo State are not here, we will not be here. So your security is our primary business. We are full-time security officers, we are not part-time. We make sure we work with the police, we give you information, and I believe within ourselves here, we have some bad boys that normally give out information to those people. And we watch carefully now. If there is anybody, we tell your people. And also, I want to make an appeal. Within my division here, the manpower here is not enough. I want to make an appeal to you if you can increase your manpower. Don't harbour anybody in your house without clearance from the community leader. And when we do that together, we'll be able to, if not eradicate, we'll reduce this incident. Though depressive, we have not lost hope, and life must continue. We must raise up. We have to be vigilant at any given time. You shouldn't take anything for granted. Whether you are an ordinary woman in your house, in the church, in the market, vigilance is number one. We report any movement, suspicious movement, and report it to those who will take it up immediately and respond to it as appropriate as possible. My people, una see as life be. May the soul of Reverend Father Christopher Odia rest in peace. Na this one we dey talk for the thing. But if you hear the way accent wey these people take dey talk, you know say these people, they no come from this part of the state. Neither are they from even South South. But you know say these people na people wey come from a very, very far place, according to the accent. And you go still hear the name wey dem say na him send dem make dem go carry this Reverend Father. Na him make am we dey talk say, as e be now, our vigilante, dem dey try well well. Dem dey try well well sake of say even the police commissioner, dem even commend the vigilante for the area, sake of say the way dem take swing into action to ensure say all this matter wey dey happen concerning this Reverend Father, dem unravel everything. My people, that is why I dey always dey tell una for this program, all of us na security to ourselves. If you dey go, whether na house o, whether na anywhere you wan enter, look front, look back, look your two side, so that you go know say yes, everywhere clear. Otherwise, as you dey enter, before you know, you go get escort. As all those politicians dey carry escort dey follow body, na so all these people go follow you enter your house, come ransack everything wey you get. Watch Izigan for this station every Friday by 10:30 p.m. Well, my people, still on this matter of killing of Catholic priest, we don hear say another Catholic priest for Kaduna, dem don still kidnap, gunmen don still kidnap the man, and in fact, dem don still kill am. And this one come make us dey notice that within these 2 weeks wey just dey pass so, dem don catch about 19 Catholic priests. Although dem free some, but we come still find out say about eight of the Catholic priests na im dem don kill so far for Nigeria as a whole. My people, this one no be good thing to hear for here at all. These people so, sometimes some persons go come dey read meaning say, ah, why e be say na Catholic priest, Catholic priest dem dey kill? Why e be say dem no dey kill other leaders of other religion? Some people don even put mouth for my ear, dey talk say, ah, this thing, you sure say no be religious killing so? Well, anyhow, anyhow, e no go let person talk. Na only God na him know who use teeth take divide kola, or who use teeth take divide meat. If really some people dey kill because of religious killing, na God go still teach them the way. No be the same God all of us say we dey serve? Ehen. God go still open their nyash. One day, one day, we go know who dey involve for this killing. But now, dem dey call them bandits, dem dey call them kidnapper, dem dey call them unknown gunmen. Na the language wey dem say make we dey call them so far, na im be that. But the truth no fit hide. The matter don dey clearer and clearer. Whoever dey support all these people, dey sponsor them, whoever bring all these people to come dey commit this atrocity, God na we go leave them for. Na one Nigeria na we be, we no get two Nigeria. My people, make we no listen to people wey wan divide this country. Make we try, make we dey pray for Nigeria as our country. Make we try, make we believe in our country. One day, one day, things go better. Our Christian people wey dey north, wey dey south, wey dey east, I still dey tell una, if una truly believe in God, make una put una hope on God. But anyhow, anyhow, make una no too lose guard, sake of say everybody need to dey at alert and to dey watchful. My people, as this matter don dey go, now e come take us enter another matter wey e be say e come dey happen for Edo State. No be say e dey our mind say, "Man, mo go there, mo go kill the man." We no know the man before. Five of us wan go robbery. You understand? As we dey go now, we find motor wan use. Na take jam, na take see the man, dey reverse for compound. Na say, "Abeg, better man say make give me the car key." Throw the key, na I shoot go up. Shoot go up, na I take load again. Then the man say embrace me with the gun. Na I take explode. Na belle. Crime no good, crime no dey pay. Na we say I get to tell them. Who know say involve your hand for crime, make comot am. Watch Izigan for this station every Friday by 10:30 p.m. The third story wey we wan give una for Izigan this evening. E come be say so so kili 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 come dey happen for Benin recently wey never too tey so. We come dey hear say the people wey dem even dey kill na youth, na young men. My people, this one e no good for ear. As investigation come dey go on, We come dey hear say some of our security agencies, dem dey come dey blow the information woo woo, say the killings wey dey go on so come be like say na cultists, rival cultists, na dey fight themselves. My people, if this matter continue like this, e no go good. Why e go be say people wey e be say we dey call Boko Haram, people wey e be say we dey call unknown gunmen, bandits, some we dey call them herdsmen, they go come in the name of say dem dey follow malu malu, dem don dey kill our people. And now that one never still reach. E come be say the youth wey we get for we society, dem don begin dey fight themselves again. And e come be say now now many people don die sake of say this matter since when e start. And as we dey hear am, about eight youth has been confirmed dead sake of say because of this matter. My people, this one no good. Na wetin all of us go really put hand together to ensure say this killing stop. E no dey do us any good. Before you know, all the young men wey dey society for Edo society, dem go come be like say dem don reduce. Women go come boku. As a result, e come be like say e don reduce the manpower of this Edo society. My people, our leaders, our traditional rulers, this na matter wey be say we go really look into critically. Because if we no stop am, e go spoil many many things. And even when dem don talk am say as cultist, if dem catch you, you go dey life imprisonment. Some even say na even death sef. But upon all, some people no wan still remove am for this bad bad thing. Abeg, our youth, make una look am, carry torchlight look am well well. This matter wey e be say e dey happen so, e good? Well, who get ear make e dey hear. Dem say if mama dey talk to im pikin, when e be say im know say e get papa and mama, the pikin wey no get papa and mama go dey listen for corner, dey use the words take dey learn for himself. Well, na so me go talk that matter reach. Because if you really look am, even somebody wey be say na government agent na e be, when e be say e dey work, dey work, dey collect e daily bread, the same youth wey e dey vibrant and agile, dem still kill am sake of say because of this matter. My people, may the souls of all these people wey dem don kill, pray make their soul rest in peace. Killings no good. And people, make una remove am for bad thing. Bad thing, e no good. Anyhow, make we go for small break. When we come, we will continue with the rest part of Izigan for this program. No be say e dey our mind say, "Man, make we go there, make we go kill the man." We no know the man before. Five of us wan go robbery. You understand? As we dey go now, we find motor wan use. Na we take jam, na we take see the man, the reverse for compound. Na say, "Abeg, better man say make give me the car key." Throw the key, na I shoot go up. Shoot go up, na I take load again. Then the man say embrace me with the gun. Na I take explode. Na belle. Crime no good, crime no dey pay. Na we say I get to tell them. Who know say involve your hand for crime, make comot am. Watch Izigan for this station every Friday by 10:30 p.m. So, my people, I know say una still dey there, tanda gidigba, to follow this Izigan program. Still on the kidnap, abduction and killing for Naija, e come still be say we come hear say bandit dem don still carry one Zamfara State NURTW chairman wife. And dem don carry this woman comot now. Nobody know where dem carry am go. This matter now come be like say e don come turn to too much wahala, when e be say even Zamfara State government, dem come look am, look am, dem come say dem don tire. E come be like say the way things dey go, dem no fit protect their citizens again. Na im dem come come out with pronouncement say for Zamfara State, anybody wey get interest say he wan register gun, he wan dey use gun take protect himself, make e come. Dem go give am the permission, give am the authority, dem go help am procure or obtain such license, make e take get gun. So far na for his personal security. This matter come be like say as e dey go, kitikiti, everybody, many of them come begin dey happy say, ah, this kind opportunity don come. If you fire me, I fire you back. Anyhow, anyhow, no matter anything wey dey happen. Na im federal government come carry torchlight look the matter well well. Dem come talk say, gay, Zamfara state government, una no get that power to say make anybody for Nigeria, because Zamfara na inside Naija or Nigeria na e dey. Una no get any right to take tell anybody say make e dey carry gun for inside this country. If anything like that wan happen, na federal government go even permit that kind thing. And besides, if you come permit people make dem hold gun, you just trust your people like that. You no know say dem go come abuse am. So when e be say dem don get opportunity take get gun, dem come use am dey commit crime, dey commit atrocity. So na federal government come carry their hammer, knack am well well, come stand say dem no go gree make that kind thing happen. So my people, that na wetin dey go on for Zamfara as we dey talk so. Then the last story for today na the tori wey be say concern Ekweremadu. Ekweremadu come be like say kasala don happen to am o. When e be say e come carry one young man, say dem wan carry am go abroad, UK to be precise, make dem go extract one of im organ, take replace one of im person own. As dem come reach there, come be say dem come find out say the organ e no match. Na dem say okay, make dem return this young man. As we dey hear before, we dey hear say na the young man na underage, about 17 years. Na dem say okay, dem go return this young man, make dem bring am come Naija. Na young man wey we don know as abroad be, e don see everywhere, everywhere sweet. E don see say the system different from the system wey dey Naija. Na the man begin cry. E run go immigration for UK, go tell UK government say, see wetin dey happen o. Dem carry him come here, come extract him organ. Now dem dey talk say this is, na him yawa come burst for Ekweremadu body o. As we dey talk now, Ekweremadu wey be say he na serving senator for Naija, he don dey cooler for UK, dey cool him head there o. And we dey hear say the matter now, e come be say dem say dem go call the case for hearing for UK on the 7th of July next month. My people, na here we go draw the curtain for today program. As I dey tell una well well for this program, say anywhere una dey go, make una try be careful. If you dey drive, make you try be careful. Motor, e dey sweet, but na so e still dey cause disaster. If brake fail you, na wahala. Na something you go find take wait yourself, because the motor go dey move. So some people, either dem use other motor take wait themselves, or dem use pavement take wait themselves, or dem find any other thing take wait themselves. And God forbid, make e no be say na human being dem come get for mind take wait themselves. My people, my name remain Osaze Omogiate. My people, una bye bye.